Ашьжьымҭан ақалақь школқәа зегьы рҿы амашьынақәа рыла агәаранқәа еиҿкаахоит. Дара зегьы ирҭахуп рхәыҷқәа ашкол ашә аԥхьа иаанрыжьырц. Изеиԥшырызеи аҭагылазаашьа ақалақь школқәа рҿы? Ҳналс-аалсны иаҳбеит. Ҳҭыхрақәа хацыркын 10-тәи ашьхаруаа рышкол ала. Арахь ахәыҷқәа раагара иалагеит ашьыжь асааҭ 8 рнаҩс, аха зегь раасҭа амашьынақәа реивысра уадаҩхеит 10 ҟаларц 15 минуҭ шааго. Убри аан амашьынақәа зегьы раангылара минуҭк еиҳахом, аха иҟалалоит амҩа агәҭа иандыргылогьы. Ашкол иааҿыкәыршан амашьынақәа рнеира аԥызкуа амҩатә дыргақәа гылаӡам, иагьахәҭаӡам, рҳәоит аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа. Дара ашьыжь асааҭ 8 инаркны ашкол азааигәара рмаҵзуратә уалԥшьа рынагӡара иалагоит. Урҭ изларҳәо ала, ахәыҷқәа машьынала иаазго реиԥш шьапыла иаазго аҭаацәагьы маҷӡам. Иуҳәар алшоит ашьыжьтәи аамҭа еиԥш шьыбжьонгьы ашколқәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшуп ҳәа. Амашьына рныҟәцаҩцәа ражәақәа рыла дара анеизывымсуагьы ҟалоит. Усҟан еизыԥшны амҩа рибаҭоит. Убри аан аҭаацәа рыхшара ашкол ашә аԥхьанӡа инаргоит, рхала амҩа анеихырҵәо ирыцәшәаны, амашьынақәа ахьырацәоу азы. Ҳара зынӡа Гәдоуҭантәи ҳаауеит. Ааигәа инхогьы шьапыла ахәыҷқәа раара иақәшаҳаҭхалар ауп, иаарышьҭлоуп, аха ҳшәоит зегьы. Ҳшәоит, избан акәзар амашьынақәа рацәоуп, амҩа ахысра рцәыуадаҩуп ахәыҷқәа, убри азыҳәан зегьы аусурахьгьы иццакуеит. Ашә аԥхьа инаганы иаанҳажьыр ҳҭахуп зегьы, убри ауп гхас иҳамоу. Ну, даара иманшәалоуп, машьынала уанааиуа, ахәыҷқәа анаауго. Ашьжьымҭангьы, ахәыҷқәа анугогьы, аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп. Зегьы игәашәҭазар акәхап, аныҟәара цәгьахеит. Даара ицәгьоуп, ҳаргьы хәыҷык ҳкультура уаҳа ҳаҽамԥсахит. Абрахь иахьахәҭоу амашьына ргылара ҳалагар зегь маншәалахозар акәхап. Шәара заа ахәыҷқәа аажәгома амашьына? Заа ҳәагь салагеит, аха иамуит. Са сеиԥш зегь заа ирҭахуп. Усгьы-усгьы еиқәшәоит, ирацәахеит амашьынақәа. Аҭаацәа зегьы ирҭахуп рхәыҷы ашә аԥхьа даанрыжьырц машьынала, убри аан машьынала ииашоума ус ахымҩаԥгара? Иашаӡам ҳәа сыԥхьаӡо, аха саргьы сааины ашә аԥхьа иаансыжьуеит, жәбома, уи ус ҳаҟоуп, ҳшьа иалоуп. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы акәзар, аҭагылазаашьа даҽакала иҟоуп. Иаҳҳәозар, ашкол ааигәара иҟоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа маҷым. Урҭ рҿы аус зуа равтомашьынақәа амҩа ҿықәаҿ идыргылоит. Уи иахҟьаны ашкол ахь инарго ахәыҷы дызҭатәоу амашьына ԥынгылада изылбааӡом. Убри азы иазыӡбан шьыжьла амашьынақәа ашкол ахь ихамло раанкылара. Первый класс иныҟәо амҩа изеихҵәаӡом, ашьҭа ала иааиуа дубом, аԥхьа ицо дубом. Шәамашьынала шәааума? Саргьы машьынала соуп, аха в основном ҵаҟа исыргылоуп. Избанзар, аха, мама, иуадаҩуп ахалара, албаарагьы цәгьоуп усҵәҟьагьы. Сгәы иаанагоит, ҵаҟа шлагбаум дыргылап, машьына зымхало. Аҭаацәа зегьы анцәа ила еибгоу ҳауп, шьапыла ҳхәыҷы дааҳагыланы дыҩныжьны ҳалбаар ауеит. Дасу иахьынӡауа аусҳәарҭа иара иатәу амашьына ргыларҭа амазар, еиҿкаашьак амазар, убри ашкол даара иарманшәалон, избанзар ахәыҷқәа, ухәыҷнаҵы шьапыла ихалартә, шьапыла илбаартә рхала ус иаҳзоужьӡом. Ара шаҟа машьына еилысуа жәбоит, ахәыҷы ихала дузоужьӡом. Ҳхалароуп шьапыла, дылбааҳгароуп шьапыла. Инҭацәоу схалоит, амашьынақәа анырацәоу ҵаҟа исыргылоит, узбжьамлогьы ыҟоуп зынӡа. Убри зынӡа ҳәа шәызҿу шьымҭан акәу, абас шьыбжьышьҭахь? Абри ахәыҷқәа раамҭа, агара аамҭа анааиуа. Шьымҭан ус ицәгьаӡам, арахь ҳхалаӡом шьымҭанла. Ҵаҟа иоуҳашьҭуеит ахәыҷқәа, шьапыла ихәноуп. Жәаҳәарада, иара ҳҭнықалақь аҿы иумбарц залшом амашьынақәа рхыԥхьаӡара ишацлаз, убригьы аныра ҟанамҵар залшом, аха еснагь иаҳгәалаҳаршәалароуп амашьына ԥсҟы зку рыбжьара апату еиқәҵареи аилибакаареи аҭахны ишыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.